Sara, kehe ethimbo tu halike to lombwele ndje kutya nandi gwanene ngaashi ndina. Onkalamwenyo yoye, onkalamwenyo yandje. Ngoye ngo wa panda uuthigona wala wu kale wokulandula ngaye inandi hala uuthigona. Nando ndi kala ndi iyulike niinima kandi yina otye ku ninga tye. Ngoye sho wa tya ngono kazeni keyandje ndee kuna osei monkalamwenyo yandje. Etha ndje ndi ninge shi nda hala. Etandi ku lombwele oshinima shimwe. Ino kala wa fa uuthigona shaashi uuthigona otawu ku dhamatele. Ngo wa hala okukala omuyamba monkalamwenyo, tameka okuulika wa fa omuyamba. Kwatha ndje waa piyaganeke eepulana dhandje nonkalamwenyo yandje please. So paife ongoye wa ninga omulithi gwonkalamwenyo yandje? Uvike sho andi ku lombwele kutya shaa twa ya kondje hwi, tse nangweye katu ichi. Ndishi ofamili yoye shaa tu li kondje. Etha ndje ndi ninge shi nda hala ngandi shi shi andi ningi. Ano omu holike okwiidhopa meenkalamwenyo dhaantu nemula dheni. Sara, ngaashi nde ku lombwela shaa twa yi mokempasa ngoye ku chi ndje nangame kandi ku chi. Owu uvite ko ngaa sho andi ku lombwele? Onda tindi uuthigona wu landule nge monkalamwenyo yandje. Onda mona iishuna lya gwana, inandi hala ye. Mokempasa onda hala okukala naantu mba ya za ko, mba ye na iimaliwa. Hum, so wa soshoni ezimo lyoye? Inandi soshoni, onda li kokukala ndi na ostrategic. Ohandi ku lombwele alushe kutya ngele owa hala okusindana oshilongo shegulu, kala ho ihumbata wa fa we shi sindana nale. Ano momukalo gwa faathana osho andi kambadhala okukwata kuuyamba. Ano ngele owa tsakaneka ndje mokempasa, ino kunda ndje, ino tala ndjike nokuli. Owu uvite ko? Etitano ndi londe mokathanguthangu. Ndi popepi okuthika pohostela. Aantu inaa mona ndje ndili mokathanguthangu. Etitano ndi ninge oyango yo yi ka helule nge. Oyango oyali yina ondilo ngiini? Eto tandi dhengele Benny. Hey Benny, onda galukila kohostela. Odriver yatate oya helula ndjike paife. Oto vulu okuya wuye wu mone ndje? Eewa oshili nawa, ochi wete konima yethimbo. Ondi inekela okuna okupa ndje iimaliwa nena. Onda nyanyukwa oku ku mona Sasha. Onde ku yelukwa. Uupyakadhi owu li peni? Tate kali ta vulu okupa ndje iimaliwa. Ombaanga ye kali hayi longo na. Mala onda pumbwa iimaliwa osheendelela paife ngi. Owa li ingapi? Omayovi ke ga adha pugatano. Ngiini? Kandi na iimaliwa ayihe mbyo. Oshi li ke nawa, pe ndje ike shi wu na ngweye. Tambula ayike ndi na mbi. Onda etela Benny ohenda. Ondi shi kutya iimaliwa mbi a pa nge oya li yofuta osikola. Ashike ondi na ko nasha natye. Inandi mu thiminika noho eyi pe nge, oye yi pa nge ye mwene. Sha za kehalo lye mwene. Oshikako shino oshi na okukala ondjokonona. Thank you. Oshipala shono ndi tshi sho. Hi, edhina lyandje ongaye ndeshi. Onde ku mona esiku ndiya mohostela. Oh, oshaanawa oku ku mona natango. Edhina lyandje ongaye Sasha. Ochili naa ngo nde ku pitila konima yokathimbo ndiye ndi ku endithe mo molodja. Ee, ochili naa. Chili nawa lela. Eewa ano, ochi wete konima yethimbo. Onde chi popya mo nale. Oshikako shino ondi na okukala naantu mba aakengeli, aantu mba aayamba. Tangi sho wa enditha ndje mo mohostela ndeshi. Andi ku ningile kehe chimwe kahewa. Ndi hole omuzalo goye ngiini? Tangi unene meme okwe ku landela nge sha li a koLondon oshikando sha za ko. Oh, ochiwanawa ngiini ngawo kondalo yomvula ya za ko. Oku na iinima oyindji iiwanawa. Hmm. Onkalamwenyo ndjino oyina ondilo nayi. Olye ndi na okupula iimaliwa kuye oshikando shino? Paife ondi na eendjo keshe pamwe shaashi andi kambadhala okukaleka po onkalamwenyo ndji. Otshishwepo izize mwiya na. Hi Sasha. Puna opaati yi li ko metitano. Onda hala lela, onda hala lela tuye pamwe. Onda pumbwa odress ompe yokopaati. Pamwe andi ka adha ko gumwe a ninga okaATM kange e na iimaliwa oyindji lela. Ah, kandi na iimaliwa ya gwana odress ndji. Ondi na okuninga ngiini mbela? Hello, andi vulu okukutha odress ndjino keendjo? Ndu uvaneka ndi yi futu nale. Ombili, ihatu landitha keendjo, owu na okufuta iimaliwa ya gwana po. Oku li mondjila. Ombili, owu na okufuta iimaliwa ayihe yi gwana po. Aye wani, andi andi dhenge ongodhi. Ote ku dhengele natango ote ku pula iimaliwa tuu? Ondina iimaliwa okumupa. Ondina okuninga ngiini? Ongweye nguno. Andike kutseyithila brother yange mwichiwe. Ei ndeshi, onkadhona nguno omwana uli naole. Nguno kahewa kange Sasha. Sasha nguno brother yange Jameson. Ondiinekela otwi joinga opaati. Eeno ocholela. Atu ndike kutalithemo ndike kwendithemo. Omasiku gane ga kapita ogali omawanawa shili. Nanga onde chiiteela onkalamwenyo ombwanawa. Ngoka keshi kazena yandje nda hepele. Tandi tye mpaka, kwatha ndje kaamone ndje. Inaa sitha ndje ohoni mokati kaantu. Aantu ayehe mokempasa yetu osho nda za kukengeleka ndje nethimbo nuuthigona. Oi, okuli naakengeli manga aantu mba ya li yendje a piyaganeke meme gwe. Otandi minding eebusiness dhandje. Sasha, onda ninga omasiku agehe ngano andi ku pula wu ninge omukadhona gwandje. Owu na ndje eyamukulo paife? Eheno, ondi na. Eeno, onda kutha ethimbo opo ndi making sure kutya omaiyuvo gandje ogoshili. Eeno, otandi ningi omukadhona goye. Wow, itatu ipe uusama ketokolo lyoye. Ondi ku hole baby. Tangi Jameson. Tangi Jameson. Nangame ondi ku hole muholike. Onda pumbwa oku ka longitha okatoilet baby. Ondeya paife. Onda nyanyukwa iteela ndje omukadhona omwaanawa ye ena oshimaliwa. Wow! Hmm. Onda kutha ethimbo olindji oku ku iteela opo ndi ku ningithe wu kale wa hala ndje shinene. Paife ondi na omumati omuyamba onga oboyfriend yandje. Iinima yandje oya tameke oku endela ndje nawa. Ashike inandi celebrate manga. Ondi na okulonga nuudhiginini opo ndi mu shingile a kale a hokane ndje. Opo ndi kale oshitopolwa shofamili. Ngele konima okwa ka mona kutya onde mu fundja, nena otaku ka kala kwa laata. Nongele okwa ka kala a hala okutopoka nangaye, nena ngaye andi mono etata lyeliko lye alihe. Shaashi ondi na oku mu kengelela tu hokane omaliko ge li mumwe. Nena olye ngu ta kanitha nena? Ondi na okwiihumbata nawa morelationship mu, shaashi ngele onde mu kanitha, onda kanitha omaliko, onda kanitha obusiness plan. Brother Jensen wala kutya Sasha paife omukadhona goye. Eheno, ndi tandi shi telike nokuli. Nangaye wo, mara ashike pwakena, ino dhanena oshinima shino nuukwatya woye wuu-playboy. Ndjino ompito ombwanawa, aakuluntu yomukadhona aayamba. Otu li ke pokati muuyamba, atu kambadhala okukala twa fa aayamba lela. Dhimbulukwa kutya meme okwa hala tu kale tu li strategic me-relationship. Owu na mo tye melugo lyoye? Iha yamukula ongodhi yandje ye noho iha kala mo morooma ye. Ngiini? Owuchi kutya shino oshinima oshiwanawa kungoye. Otandi ya ndi ka tale komweelo. Otshili ngiini Sasha? Oto ningi chike mpaka Benny? Onde ku lombwela kutya kala ho dhenge manga inoo ya. Shuma komesho nonkalamwenyo yoye, ngame ndi na omuntu gumwe ili paife. Onda kala handi ku dhengele okodhi mali ito kutha po ongodhi yoye. Owala kutya ngiini owuli nale nomuntu gumwe. Ihu uvu ko Oshiwambo? Onde ku etha po andi date omuntu gumwe ili paife. Otshihwepo wu konge omuntu gumwe gondondo yoye. Gondondo yandje? Oto popi lela kombinga yatye? Ito vulu okusila ndje oshimpwiyu shu udhilila. Ngoye ku na iimaliwa, inandi hala okukala ndi ku stressitha. Owi itula mukelela nochinima shino. Sasha, please. Kape na please. Shuma komesho nonkalamwenyo yoye. Tse nangoye otwa topoka. Oh God, no. Ole ngono. O ex ndjino ya hala okupula komesho nonkalamwenyo yaye. Ashike ino tila. Onde mu ukililitha. Alongitha iimaliwa oyindji andi musile oshimpwiyu. Ashike natango okwa thiga ndje po aya komuntu gumwe omuyamba e vule ndje. Onde ku lombwela kutya oshinima shino inashi ka ningwa. Mali ino pulakena ndje. Paife kutha ko engaku koompadhi ndele to ningi iipuusama. Owa hala tye mevalo lyoye? Ochingolondo. Ochingolondo? Eheno. Okay. Otwiikelela shono? Ee. Meme okwa lombwela ndje ta ti anuwa housekeeper yetu oya yaka po anuwa eegold dhange adhishe dhi ndali ndina. Oh, shono oshinima oshiineyi. Eheno ndele paife kandina onda hala ndi dhi landele komumati gwandje. Eewa, otashi ningwa. Shi tala ko sha gwanithwa. Thank you, baby. Openi lela nda adha iimaliwa ndi lande oshingolondo shomukadhona omuyamba? Tula omutima, shi tala kutya for investment. Oinvestment, oto pe ndje iimaliwa? Paife indilike ndele to mu pula iimaliwa waye nomukalo omwaanawa konima yethimbo. Ndahepe onda hala ndi popye nangweye. Popya tu endelele manga inatu monikwa tu li pamwe. Omeme goye ote ehama okwa hala wu ke mu talele po. Osho shono, mu lombwela to ti andi ya kuye shaa nda manguluka. Meme okwa ti ote ku talele po nga a manguluka. Omunona gomukadhona oyuutsa wayina. Etandi ye kuye fala ndje kuye. Onda hala oku mu mona nena. Owa pukitha nge nomuntu gumwe edhina lyange ongaye Sasha. Kandi shi nda hashike chike ngo. Sara, osikola yeni ombwaana. Otjundunda yekutya ongapi? Aaye kandi yi na. Mara atu puli kaantu. Ombili kaume, atu kongo Ndahepele. Eeno, Ndahambele eli moclass yo business. Kamu na Ndahepele mosikola muka, otsho ngaa? Edhina ndyoka oli li ngaa mondjila? Eeno, oye omwandje mwandje. Ondi li sure lela kutya kamu na Ndahepele mohostela muka. Ndahepele! Ndahepele! Ongaye meme goye Ndilima. Meme popila pevi. Ochikwachike chili mpano? Okwa ti ota kongo Ndahepele. Onda ti kamu na omuntu e na edhina ndyoka muka. Omolwachike pena ekudhilo mpano? Omeme ngono. Omwandje oye ngwiya tayi, Ndahepele, galuka ongaye nyoko. Ombili meme, owa pukitha. Edhina lyange ongaye Sasha, kandi shi nachikwachike ngo to tumbula mpo. Ndahepele, ongoye omumwandje. Ila hu, ongaye meme goye. Ahawe meme, kandi ku shi, inandi ku mona nando onale. Owu na okukala wa pukitha nge nomumoye. Ndeshi, ila tuye, aantu mbaka nga kandi ya shi. Otshili andi ningilwa neyi. Meme natu shune kegumbo, inatu tambulwa ko mpa. Sasha, ouli sure kutya ku ya shi? Andi ku lombwela ochili kandi ya shi, nanga anda kumwa. Strange. Sara ote ke eta meme huno ngiini tali kene shambala yawo nena ngiini ma athigona ne Onduuva shi cha ningwa po nochili stranger ne. Chili stranger nei meme okuli ko London ta totala a ninge business dhaye. Aantu mbono kandi ya shi. Owati tate goye omukuluntu go JI Supply? Eeno oye omukuluntu omolwashike to pula? Omusamane chili ha kala iipyakidhila. Otuli poku graduate ndi inandi tsakaneka natango aakuluntu ya Sasha. Opuna shi nda likola mo mo relationship yetu na Sasha natango. Omolwashike ito lombwele kutya owa hala okumona aakuluntu ye? Ouli mondjila, andi yi keefelende dhandje manga. Eewa, otshi iwete nale. James, owa tsakaneka naye Erika, tate gwe oha longo ko JI Supply oye omukuluntu gwayo. Owu, otya oku ku mona Erika, owu na okukala wa pambathana na Sasha. Sasha, Sasha ole? Sasha ogirlfriend yange, tate gwe oye omukuluntu go JI Supply. Aye, ngaka ndino sister yi ithanwa Sasha. Mbileni yakwetu, otu vule okupopya tu li yaali. Omolwashike wi ithana ndje mpano James? Ou ndeshi kandi chike kushu omolwashike kuna ombepo yokudhimbulula ulike na kehe wako yoomvula adhihe dhono ndi nodhimbulula omukwatya waye natango omukwatya wombu ochili Sasha keshi chili ngwati oye ehe nokwe tu fundja kandi chike kutya omolwashike inandi ntala ko Google iitya iiwanawa oyike ya kwata ndje ko Oh no, ishini tandi chiteele shi. Ngaye ngangaye nda kengelelwa komukiintu Itandi shi teele. Onda longitha iimaliwa oyindji momukadhona ngu. Onda li ndi na okukala ndi shi shi kutya omuntu ngo omuyamba itandi longitha iimaliwa oyindji muye. Tala mpoka haluka shingila nge. Ngungumana, otu na okuninga oplana. Tango otu na okutseya oshindji kombinga ye. Ota yi kegumbo nena a ka talele po aakuluntu ye. Okwa ti omudraiva ote mu ile po. Good, good. Otu na okulandula tu ka tale mpa hi ithana kegumbo. Ila tu ye. Ondi inekela ota yi nale paife. A tala ohauto, tu shinge twe mu landula. Tu tale mpa tayi. Okay. Okay. Uka peni, ila ndikufale mbalambala. Ewa, ino mana po ethimbo, ngame nde endelela nayi. Tyalo kutya ocho ha ningi ngino. Odriver ya tate gwe chili. Tachi ti ethimbo alishe ndino ota longitha oyango. Okuna okugalulila ndje iimaliwa yange ayishe. Gold a gandja adhihe onda hala dhi galulwe. Tuna ku making sure kutya isho toyi mona ko ndatu ye manga inatu monikwa. Baby, owa kala ethimbo uli kokule nangaye. Oproblema oyili peni? Inandi hala oku ku piyaganeka nacho. Ino halika. Lombwela nge please. Ondili mompumbwe yochimaliwa che endelela cho business. O investment ayi galulile ndje eepelesenda 60 ngele ayishe oya enda nawa. Pumbwa okufuta iimaliwa mbino muule womasiku geli gaali. John shino deal inandi hala okuyikanitha. Lombwela ndje oshindji kombinga yondiila ndjika. Ndeshi, James okwa lombwela nge kombinga yondiila ndjika, ndele kandi shi kutya ohandi mu kwathele ngiini. Ngo wa hala okumukwathela, mu kwathela kokugongela oshimaliwa. Oshimaliwa oshindji nee. Ote shi ku galulile. Shaa obusiness ya succeeda, oto benefita mo oshindji wu shi. Ngo wa pula ndjike nee, sheke ndele to ningi oshinima shi, oto mu kwata ko. Aalumentu oye hole aakadhona mba haye ya kwathele. Ote ku hokana po meendelelo. Otya nandi landithe po iingolondo yange ayishe, ndandi gwedha kumwe niimaliwa yange ayishe mbi yi li koakaunda. Itayi gwanitha iimaliwa mbi James a hala, mara oyi mu fala kokule. Ondi na okukwata komutima gwe monkalamwenyo ayishe. Noho nokuli oteyi galulile ndje. Noprofita sho tayi ka za mo, ayi ningi po yetu atushe naye, atu yi li po ike atushe naye. Onkalamwenyo ombwanawa ngiini? Madam, owu li peni? Onda hala okulanditha po iingolondo yange ayishe. Ndeshi, okwa tumina nge 500,000. Inda gwana iimaliwa ayihe mbi nda kala ndi tumine eemvula adhihe dhino mara oshili ke na. Shaashi paife kandi na iimaliwa, onda galukila okulanda iikutu yofaradu. Ondi inekela kapu na ngu ta mono ndje. Ndeshi ota ningi tye mpaka? Madam, ondi inekela shino chino quality lela. Shaashi onda ethele ndi dhange dhi dhiladhile kutya ondi shi landa kondje yiilongo. Ndeshi oto ningi tye mpaka? Nonduuva wati ngiini paife ngino? Nangu oto ningi chike mpano? Ndiko ngiko housekeeper. Omwena po ino fundja. Otu china chili kombinga yoye kutya onkalamwenyo yoye ifundja. Owa hala okutya tye shi to ti ngono? Onda hala okutya owa za megumbo ethigona. Nameme ngu wa li wi idhimbike esiku ndiya omeme goye. Nonokuli owi ilongela shi chili poku ku landula. Oh no, amushe omwa kengelela ndje. Oh God, my money! Oh James angu onkengeleledhi. Ningitha ndje ndi tele kutya ngu onkengeli. Onkengeleledi onene ashike otwi iyadha po nee. Onda kala nokuboloinga iimaliwa ndi fa ndi ngo lifestyle Onda yoye kala handi dhili yiifundja. iimaliwa opo ndi zale nawa. Ndi kala ndi monika shi thikile pondondo yoye yiifundja. Lula iimaliwa yandje. Iimaliwa yini? Oto ningi eje ukashila? Oto ti kutya oyi thike piimaliwa mbi nda kala handi ku pe? Iimaliwa mbyono oyandje okutameka obusiness. Itandi vulu okumona iilonga niizemo mbi nda za mo nayo. Onde ku lombwela wu kale inoo itula mo miilongwa yoye. Ngoye ku nika omadhiladhilo nande. Excuse me. Oh God, I am finished. Iimaliwa yandje, iimaliwa yandje. Kandi mu uvite kwatheni nge mwethe ndje. Aye ngame natango konima yeemvula mbali inandi mona iilonga. Ohandi shupu ike kiilonga yokutonatela aayenda nokuya ulikila piipundi. Sho ohachi kala ike nee moikenda. Omuntu to wilike aakengeli manga wa li nokukala omukengeli ngoye mwene. Onkalamwenyo yandje oya mona iishuna. Etandi ilongekidhe ndiye manga inandi lathe. Welcome ma, welcome sir. Paife natu tambuleni ko omukuluntu go-Aimtech Company, Master Ben Shafiishuna. Inamutya nko Benny. Hallo Benny, oto dhimbulukwa ndje? OSasha. Hono Sasha andi ku dhimbulukwa. Opwa pita ethimbo lela. Ouli ngiini ne? Ondili na, itandi tele kutya ongoye nguka paife. Oye ngwiya teya. Meeting ofiance yange Sara. Sara! Ongoye nguno! Wow. Ouchi okazona yange nda hepele. Oh. Guwa lombwela giidhimbika meme gwe. Oh, shono shi dhimbweni. Well, oyo ex ndjo handi ku lombwele ndjo. Uuyuni uuchona shili. Uuyuni uuchona lela. So otu na okuya paife. Otu iwete mochikondo tachi ya Sasha. Ndali ndina onkalamwenyo yili fake, ndiidhimbika meme, elongo lyange inandi li tala ko serious. Omumati ngu a li e hole nge shili nde mu tidhila kokule. Ayihe mbika oya li medhina lyalye? Medhina lyowalawala. Molwokwaagwanenwa kwandje onda kala handi tidha shika ndi shi na, ngame ndi dhini shi Kalunga a yambeka ndje nasho. Nena omeho gandje oga li ga posipalekwa, ndele aantu mba nda li ndi na okusimaneka noku ya cherishinga, onde ya tidhile kokule nuukwatya wandje. Okwaagwanenwa kwandje okwa tidhile omayambeko gandje kokule. Ondi ilongo oshilongwa.